Desaroyo personal ta algo cu mester cana continuamente. Berdad cu ta concentra mas na edad mas hoben, pero nan ta serio. Abo ke sinti cu bo a stoi siña? Bo ke sinti cu te kinan bo a yega cu bo crecemento? Wel, hopi di nos ta pensa, no, cu nos ke sigui aumenta nos conocimento. Y hopi di nos p'esey ta scoge pa bay Doc Opleiding. Trend Alert Bonus Tip. Si bo tin un carera caba pero bo kier tin mas conocemento den bo area di trabao of bo ta buscando un cambio den carera, Doc Opleidingen en Trainingen tin tur informacion pa yuda bo den bo meta. Awe nochi nos kier presenta loke cu ta e cursonan nobonan cu nos ta bay cuminsa, entre otro Revitalizing Customer Services, Successful Selling y nos tin tambe wat betreft Business Etiquette. E tres cursonan aki ta nobo, anto nos ta kere cu mirando e mercado cu nos tin cu ta service oriented na Aruba asina hopi, nan lo bay sla aan hopi bon den loke cu ta e tur compania eigenlijk cu ta buscando pa haci cada negoshi of cada compania hopi mas upgraded pa loke cu ta servicio na nan clientenan. No ta importa e edad pa tuma e opleidingennan aki, ya cu lo beneficia bo den experiencia pa cu bo trabou. En principio tur hende cu ta deseando di haci un upgrading of ta desea di haci un aanvullende opleiding of cu kier haci algo extra pa nan por duna miho servicio, pa tin extra informacion, conocemento. Normaliter gesproken nos clientenan ta volwassenen, nos ta duna volwassen onderwijs, ta encera cu mayoria bia ta hendenan entre 20, 25 aña cu 40 y pico di aña ta bin les cu nos, tin bia mas grandi. E ta depende eigenlijk siñamento no tin edad, ta simplemente cu e hendenan cu tin gana di eigenlijk sigui progresa, sigui siña, ta tuma un curso of kier sigui haci mas y mas opleidingennan. E klasnan ta un bia pa siman y e horario ta hacié facil pa tur persona cu un busy schedule. Nos ta kere cu mirando cu manera economia ta bayendo, entre mas papel bo tin, mas conocimento bo tin, mas grandi bo chancenan ta riba mercado laboral. Y nos kier a yama tur hende eigenlijk, ja, bin wak kico nos tin. Awe nochi nos tin informatieavond, pero semper nos ta available. Por yama nos libremente, por pasa libremente cerca nos, busca informacion y cu gusto nos ta yuda tur hende na un opleiding cu ta pas den loke cu nan kier haci of loke cu nan kier logra. Doc Opleidingen en Trainingen situa na Dominicanessenstraat 33. Telefon 588 05 41. Trend Alert Bonus Tip.